Sortu wan fu den pikin fu yu nanga en yu kan schiet op het best? Wan fu den tweeling boy. Tweeling. Hij begrijpt je helemaal. A man sabi mi van kop tot teen. Eigenlijk alamala, omdat alamala mi e gi mi tori, alamala sabi mi tori, a no sma na strati mus taigi yu. A no sma na strati mus taigi yu taki, ei, yu p'pa don drungu lasi ete den neti dape. No, no, no. Fosi mi doro oso kba mi taigi den kba taki boi, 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 mi nyan en. Taki mi don dape. A no sma mus taigi yu. En so mi e verwacht fu den ook tu. En den du en. A no sma mus bel mi op taki, ei, yu dochter dya yere. Hei, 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 go go a loktu. No, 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 no. Fosi a kon kba te mi taki boi, mi go op tu yu so fa, mi taki san yu du dan. Mi o lof ben drai, mi opo mi go go a loktu. Mi taki, oh, nee, nou dansi, je hebt gedanst toch? Je hebt gedanst. Jij wou dansen toch? Je hebt gedanst toch? Oké, dan go wasi go don. Mi kba nanga a tori. Communicatie in Suriname. Slecht no. A slecht. Communicatie Suriname slecht. Hoe kunnen we het oplossen? Koppig. Willen niet luisteren. Hebben eigen wil. Denken tak' te yu skoro, yu abi bachelor, master, yu de kaba. Tapu a strati a e waka tra fasi. En dati meki mi kon tapu a programma fu yu. Dati meki mi taki no, mi e kon. Omdat tapu a strati a de tra fasi. Te yu abi pikin, yu pikin de ini oso, na yu pikin. Baka fu yu ganti kan taki a yu pikin. A moment a doro fesi yu dyari, o go miti lanti pisi, a no yu pikin moro, na lanti pikin. Èn te na lanti pikin, a o fadon, dape no wan sma no de fu yepi en. Ma ini a dyari, efu a fadon, yu leki p'pa, yu leki m'ma, yu e lon kba kba, yu e opo en. Taki a e zomaar, e zomaar, ma yu mu niet huilen. Ma dape no wan man no de fu yepi yu. Strati. Strati. No wan sma no de fu yepi yu. Fa un kan los a pisi op fu verbeter a communicatie, ouder, kinder, en ook in relatie, hè, un sabi taki. A communicatie mu de. A pikin abi en sei, arki leki p'pa, arki leki m'ma, taki luku no. Efu yu pikin wani tron homo, libi en. Yu pikin wani tron lesbisch, libi en. Yu pikin wani tron straight, na dati. Ma efu yu leki p'pa of m'ma no wani si dati fu a pikin. Yu no kan. Pardon, excuus. Ma yu no abi neks sensi. Omdat a no yu dape. Yu meki pikin. Yu nanga tu sma meki pikin, a tron wan sani, ya. A pikin abi en eigi sani. No go broko en. Want efu a pikin, yu fon a pikin. Yu gi a pikin mati, dan a pikin ben opo boso broki. San yu o taki? Hij was een lieve jongen. Ik heb hem, waarom heb ik hem? Lanti, kondre, no sabi taki yu fon a pikin omdat a pikin taigi taki a lobi man. Of a pikin taigi taki a lobi umapikin. Want un lobi en te a pikin e kon taki, eh, pa! Ah! Kijk, vriendin hier. Ma te a p'pa taki, oké, seti. Dan heb je weer het volgende. Constant hebben we wat. Te a boi teki vriendin, sorgu taki yu no meki baby heri, want na yu o luku en. Ma na yu de en vriendin no. Want fa yu si mi dya, mi na opa. Mi trosi leki wan goddamn, mi na opa. Èn mi e luku mi granpikin te mi mus luku en. Want na den tu sma meki. Den tu sma meki. A no taki mi mus sorgu, want a no mi meki. Ma te mi si taki, den e kickback, dan mi e dyompo kon ini a ini. Want fa, winsi fa na mi granpikin.